Mang, beli Mang. Bahasa Bakso Malang memang ya? Bahasa Malang. Langsung sebelah emang ya. Pakai mie, Indomie, guys. Indomie. Udah habis aja nih Mang nih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dari jam berapa sih? Jam 3. Udah habis ya? Tapi maksudnya tinggal segini lagi, Mang? Ya, tinggal segitu doang. Wah, senang kali. Laris kayaknya nih musim hujan ya, musim hujan. Marema. Laris. Pokoknya mah. Musim hujan mah enak mah bakso. Nah, bakso pokoknya mah. Marema euy. Seberapa seporsi aja? Saporsi 10, ah. 10.000. Siap. Kita tunggu sebelahnya. Tuh. Udah belum Bang nih? Tuh, mateng, ah. Udah ya. Iya dong. Woi deh, mantap guys. Mantap. Campur ya, ah. Campur Mang. Siap lah. Ah, semana sih Mang nih? Asli Kuningan. Asli Kuningan. Punya sendiri Mang nih, bawa sendiri. Bawa sendiri. Wah, mantap euy. Apa tuh namanya? Saus sambal, ah. Kalau sambal tuh Mang, biar mantep euy. Kalada, kalako, Kalau kok di bumbuan deh, bumbu persis Mang lah Mang lah. Heeh, benar. Bumbu persis Mang lah mantep Mang lah. Punten ya. Bang, Nah, ya. bawang Itu apa, Mang? goreng. Oh, bawang jelek emang ya? Pokoknya mah bawang jelek ya mah bahasa Sunda nama saus sambal kaleko pokoknya mah. Hujan kieu mah. Hujan kieu mah euy. Cuman lontong genep geus. Sampai ieu nya irung teh ieu. Tah ieu sambal Iya, asal kok gitu nya. Asli pokoknya mah. Mantap emang euy. Weh, mantap pokoknya mah. Cukup sambal. Entos, Mang, iya, entos. Siap lah, entos. Oke. Siap Mang lah. Sabaraha sih Mang? 10 ah. 10.000 Mang. Wah, mantap guys. Murah pisan ya, langsung terjangkau. Au. Panas.